tsis nti os. Poob nti tag, rau qhov li rawv no ne. Laim peb tug zoo nkauj tiag tiag li os. Cov no zoo nkauj, tus no xub tua tus no txhav yog. Tug, ob tug, peb tug, plaub tug, tsib tug, rau tug, xya tug, yim tug, cuaj tug, lawv cuaj tug. Mas lawm, ntog li ntog ntog li ntog xwb rau koj no puas ntxhab tiag tiag li. Ua zom zaws qhov no na. Mas. Tso cov mab no tseg. Nyob zoo sawv ntxov rau cov niam cov txiv thiab tsoom viv ncaus tsoom saib sawv daws na. Tag kis no sawv ntxov ces kuv tus txiv tsev wb yuav tuaj mus nrhiav nws tus mab dais nag hmo nws tua na, nws tua ib tug mab dais ces raug sab tab sis mas tsis tuag ces khiav ntshav poob tsheej thooj tsheej thooj na yom. Ces tag kis no wb rov qab sawv ntxov tuaj mus nrhiav seb puas tuag seb tsheej tsam ntawd na. Ces ob tug niam ntxawm nkawd ua tshais thiab ces wb pais tsuag los tso, mam noj tshais ces tej zaum hnub no peb yuav rov qab na. Li ntawd na, nej ho nrog wb mus seb puas pom cas ces wb mam li yees yees rau tsom tsom rau peb sawv daws saib ua ke na. Nqa xyoob ntawd rau peb. Wb twb txog no na, pom wb tus phoom na na tsev kws tus txiv tsev sab pem na. Tsev pem tus pom wb kiag ntawm no. Tuaj txog pem no na, ze thaj chaw tus txiv tsev tua mab dais na. Pem no pem ces tas pem rau pem roob pem, xyov seb puas pom mab dais cas. Nyob kiag saum cov xyoob qhuav dam dam saum ko. Puas yog ntshav tas os? Zaum coob dhau. Khiav los ntshav lo li tua ob tug xyoob qhuav no. Nce no rau saud los? Pais ntawd rau saud, pais saud los saum cov qus ntsho saud tuaj. Los rau pem no, kuv cia li los txog txog ntawd, ntxhov nws koj, paub yog nws nyob saud tsis nyob, kuv tsis tau los nws, kuv chaw no tsis tau koj ces. Qhov xyoob ntxhov no mus tuaj na. Ntshav ces tseem loj liab vog. Cov no cov tau nqaj xyoob ces thiaj tseem nyob, cov poob ntseg nkaws ntseg nkaws rau av ces ntsaum noj tag ntsaum coob no. Nws tau tej no los ntshav loj liab vog tej no. Ces cov xyoob qhuav no khov niam. Los kiag ntawd los ces los kiag qhov no, los kiag qhov no pais. Koj caum tsis laib los thaum no? Kuv caum tsis laib, kuv los nrad los txog no twb nrog qhov no. Nws los kiag qhov no ces los tuaj saum no, ces nws pais kiag saum no cov no los. No mas kuv pais mas poob ntau tiag. Nce rau saum no, pais nce saum no ces los saum no, pem no. Nkag rau qhov no. Koj pom loj ntshav. Tsam no ces nkag zoov ces yuav mus tseem tsaus ntuj kawg, tsam ib kab teeb. Xauj xauj cheeb tsam seb puas tuag, tsis tuag tej zaum pais deb. Tus txiv tsev wb nrhiav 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 los txog pem no ces tsis pom ntshav nrog qhov twg ces wb rov qab nqis los pais na. Tej zaum yeej raug sab kawg tab tej zaum nws tsis tuag ze no, tej zaum nws khiav pais tuag deb ces wb rov qab nqis no pais pab nrad, los pais ua tshais noj xwb ces hnub no tej zaum peb npaj rov qab na. Khuv xim kawg tuaj pom cov ntshav ces cov dab tsi yog no mas tuaj li ob leeg ces nyaj tau luag caum. Txiv tsev tuaj ib leeg ces nws tsis tau luag caum thiab, caum ib pliag ces nws ntxhov ces los tsev xwb. Laus txog mas, ces cov xyoob laus txog mas rau saud. Laus txog mas twb pais tau kuv qhia koj twb pais kiag rau saud ntxov. Cas muaj ceem ntawd tseem ciaj, khiav nce saum koj. Ntse dhau. Pom a. Laus saud lawm, saud, yuav kaum sab pem no, ces tus ntoo loj loj rau saud los, rau saud, los rau saud. Zoo tua tiag tiag kaum ntawd. Muaj tas twb poob muaj ceem ntawd, poob ntawd. Twb nce saum koj. Pog saud, Nws no wb tuaj phom yog nws phom wb na. Tus no tus pag tag kiag ces tuaj pem kuv txiv xyoo co co, co co tod. Tus no tus quaj quaj tau yog cov txiv no tsis pom txiv, yog nab tuaj ntawm npoo, nab cov noog no. Tus ib tug nab poob pem, tus niam tsis pais khaws, mam pais saib puas pom. Niam tsis pais khaws nas los, khaws tus nas pab tag tuaj pem no. Ntxhov kawg li. Ib tug nas. Nkuj tiag tiag li no. Peb tib phom ntawm hauv siab no. Tiag tiag nkuj tiag tiag. Zov ib pliag puas muaj nas tuaj. Rau twg? Nas twb rov qab tuaj. Tus txiv tsev khaws nas tuaj poob peb tug rau nrad na. Peb khaws zam tsis tau yuav khiav thiab. Tsoom mloog no, lub ntsia tsis pom txiv no muab tsis tuaj zov. Nas coob kawg. Twb mus nrhiav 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 mab dais tsis pom mab dais wb los pom thiaj zom zaws saud twb los phoom khiav los peb tug, mam los zov twb los tua lawm tsib tug, poob tsib tug, khaws ib pom pom peb tug nrad. Koj hais pos ncaj los? Tus ko poob kiag saum tsev saum koj los. Ncaj sub na, ncaj khub koj nyob ko na. Koj nrhiav pom puas tag? Pom tag peb tug los? Tseem tshuav txiv os. Nyob ces nrad los? Nyob ces nrad los? Tuaj nti tas, tus qhov rawv no ne. Laiv peb tug zoo nkauj tiag tiag li os. Cov no zoo nkauj, tus no xub tua tus no txhav yog. Tus no tus nyuam qhuav tua kiag as. Nag hmo wb paub los zov txhob no ze tua ces mus. Ntuj fab thiab, tej zaum lawv tsis tau tuaj tsob no. Tuaj tag kis no tau lawv tias plis muaj plis hmoov, tsov muaj tsov hmoov. Twb tuaj lig lig wb mam tuaj xawb xawb xawb, niag mab dais tsis pom na. Los tuaj lawm tsib tug, zoo nkauj tiag tiag li cov nas no. Txiv tsev feem nrhiav lawm los peb tug, txiv ob tug no tsib tug, tso ib pliag puas tuaj. Twb tseem tuaj tus phom ntawd yog txiv kos los leej twg thiab. Poob tag rau nrad lauj. Tus no yog noog tus no. Cov nas ntim. Muab ntim tsam ces yoov los ua qe tej yoov coob tiag li. Peb tsib tug na. Lig kawg li tsam no wb xav tias tsis muaj nas tuaj na. Peb tias muaj nas no wb los ntxov zog ntshe wb los pom tawm tus. Tsob no no mas wb saib nws tsis pom txiv li wb tsis zov na. Twb xav yuav pom los, peb nas thiab, pliag no pom. Wb zov ib pliag seb puas muaj nas tuaj, yog tsis muaj ces wb pais tom tsev pais noj tshais seb hnub no peb pais tsev thiab los yog tsis tau na. Tsam no kuv tus txiv tsev wb mus nrhiav nrhiav tsis pom niaj hnub ces wb los es hnab wb yuav pais tsev, tsam no lig lig twb yuav txog 9 moos lawm. Pais seb cov niam ntxawm lawv ua lawv tshais cas peb mus noj tshais tso. Pais tsev seb yuav mus tsev los yog yuav nyob toj pais ntov tso thiaj paub sib tham. Koj pais xawb tsis pom koj niag noog li os. Ub ntawd yug los, yug saud los rau kis ntawd mus kis ntawd los puag nraud ub, nraud ntxhab ntxhab nraud ub. Ntawm no nrog pais ua ke pais ua tshais noj na. Yog los txog nej ua lawv tshais tas os. Wb pais txog twb nqis khiav yog ob tug, muab hais los ces nqis khiav peb tug, wb tua lawv tsib tug. Txiv Kos koj puas laib, koj twb tua heev kawg sav. Koj tua nas noj txiv thiab los txiv Kos? Koj tua nas noj txiv los koj dib na? Tib co nas txheeb ntag, tib co nas loj loj zoo nkauj. Neb tsis pais, nas twb lig lig twb 8 moos tawm wb mam los zov. Twb 8 moos. Mab txaus wb mam los. Wb los txog no cas thiaj los. Tuaj dhia tuaj no. Txiv koj cov ne? Rov qab laib ib pawg dua tag kis no. Neb tua laib ib tug nas txheeb ib tug hoob twm os. Rov qab laib ib pawg nas ntau kawg. Tej uas plis muaj plis hmoov, tsov muaj tsov hmoov, wb ces twb xawb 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 mab dais, txaus twb lig lig os. Wb mam los txog qhov aib tub nrog neb tham tham. Kuv ntsia na cas dhia zom zaws saud, cua dab tsi. Aib ntau tas tas, rov qab laib ib ntwg dua. Hnub no peb mus tsev ces peb tsis tseev na, cov no peb mam coj mus. Mas kawg mas, tsuav tsis laib tsiaj loj nas ces yeej laib ntau kawg li os. Los txog ces tus kwv thiab txiv ntxawm Kos nkawd kuj tua laib ob peb tug ntxiv thiab. Wb twb hnov txiv Kos tua heev kawg, wb xav tias ntshe laib ntau heev ntag no. Laib ntau tas tas ib pawg kiag. Neb tsis tau noj mov, yog neb tseem tos wb xwb puas yog? Ua yog hwj kuv tshaib plab kuv twb pais tsis tau, tseem ntshai tsam aib tub tseem mus puag tim neb tsob, kuv nkag tsis tau. Wb los txog ces txiv ntxawm Kos thiab txiv Tsheej nkawd tua laib ib co ntxiv thiab, laib ob tug nas liab loj, ho wb cov ces tsib tug nas ntsuab no, loj tas tas li. Los suav laib tsawg tus, ib tug, ob tug, peb tug, plaub tug, tsib tug, rau tus, xya tus, yim tus, cuaj tug, laib cuaj tug. Tab tas ib leeg peb tug, leej peb tug. Peb peb leeg peb peb phuj. Zoo nkauj tiag tiag, tseem xav xav nyob ntxiv tab sis mas peb vim txhuv tuaj tsawg peb yuav txhuv tas ces peb tuaj ob hmo xwb, lwm hnub peb khoom ces peb rov qab tuaj dua na. Zoo nkauj tiag tiag li. Los txog ces cov no twb qhuav qhuav ces ntxawm nkawd twb muab tshem no, qhuav tiag tiag yom. Yeej kuv, wb lub tsuas ntxaij tau hauj lwm kawg yom. Kuv lub hnab, lub hnab khuam, hnab es twb nyob pem ko. Cov no cov nqaij qhuav ib pliag peb mam muab ntim hnab. Ntshai ntshai yoov ces muab tso no qhuav qhuav, muab tso no kom muaj pa taws ces yoov txhob los. Ub, laib ntau tas tas li, npaj no peb tuaj. Yog tseem laib tus mab dais thiab tseem laib cov liab no muaj txiv Kos nkawd phoom thiab cov npua teb thiab mas ntshe peb vam ev nqaij nkag kab no nrad ntag. Ub, kuv tus txiv Kos tseem tab tom es rooj noj mov los, cas tsis ua puag hnub peb tuaj txog, hnub no peb tuaj mus tsev vam ua. Tsis ua hnub peb tuaj txog mas peb haj laib chaw zoo noj mov zoo zaum yom. Hnub no ces twb pais tsev tab sis mam li los ua lub tseem mab noj mov. Noj lwm hnub peb ho rov qab laib tuaj los peb vam rov qab tuaj noj dua. Ces ntxawm lawv twb tu laib nra tag tshuav wb na. Wb yuav mus tu nra thiab ces yuav los noj mov ces peb yuav rov qab pem tsev hnub no na. Hnub peb tuaj dua. Npaj no peb tuaj ces yeej koob qhaj kawg, laib nas ntau tiag tiag li na. Rau laib mov na, hnub no ces txiv ntxawm Kos ua kiag laib mab tsum rau peb noj mov na. Tab sis me coob tiag tiag li, meem txom rau cov me no kawg los peb noj mov ua ke na. Qab tshaj plaws li. Nej ua nas ciaj los nej ua cov nas qhuav los nas ib na? Tsis nas ciaj nas nyoos. Ntxim qab kawg, ces kuv txiv tsev ua ib qho tawm siv ces peb mam li noj na. Ua laib mov peb yuav ntse. Ua nram pas tauv saib puas mag ntse li cas. No kuv yuav rov qab mus nuv ntses. Ua kuv tuaj npe tu rau nrad. Pluas no yog pluas peb noj tas peb mus tsev ces kuv sis npaj sis npaj rooj no peb tuaj tau npaum no hnub los tsis tau ib qho zoo noj li. Npaj zoo peb noj ib khob mov rau peb mus na. Kuv tus yaj niam wb tsis tau nyoo li os. Txog ntawd ces nej mus nuv ntses ces nej mus nej wb mus tua nas thiab. Ces peb hnub no peb txog peb mus tsev lawm yog 4 5 moos peb mam li mus na ces kom tij ntawm nkoj peb tsaus ntuj xwb mas. Li ntawd ntag na. Li ntawd. Hnub nej cov niam cov txiv nej ho tau los no los mus xov tooj rau peb cov txiv tub peb sawv daws sib pab tuaj npaj. Peb txiv tub no ces peb tuaj ces tij laug Koos Loos thiab tij laug npawg Kib Tsab lawv twb tuaj laib, tej zaum nej tuaj laib. Ze ze tab sis yog muaj ntsis ces toj, tab sis yog caij ntuj qhua ces nws tuaj tsis nyuaj thiab. Ntawd na, los nrog peb noj mov ua ke na, yuav peb noj mov lawm. Txiv qab kawg ntsia pab txiv tub no noj ces zoo nkaus kuv twb yuav tsau plab. Hnub puav no mas cov noog hab los ze, no cov noog mas tshaj plaws. Cov noog no qhov no nqaim tsis txaus laij, tsis txaus, tsis txaus yom. Pais ces tuaj pem hauv xab pem xwb, pem kom nws dav los ces koj mus ib hnub ib hnub tau no. Peb tuaj ib npag no peb tsis npua teb los yog kauv ke. Nag hmo yog kom no kuv cais li, cais ces kuv yuav li tab sis lub niag koob no ces zoo kiag zog no xwb ces koj yuav tua no ces qhov yuav luag kaus xwb ces yuav luag muaj pob mais xwb ces nws dhau plaws li na, ces koj lam tua lam zuaj ces tsis tuag li na. Raug mas raug ntag. Tua npua luaj ntawd mas tua mas raug, tsis tuag. Thaum ntawd ces xav kom khuav ib rab AK los yog ib rab luj kaub. Tua ib pluag no mas peb yuav tsum noj li peb tug plaub tug li na. Peb tug nce mus xwb. Peb los noj mov tag ces cov txiv tsev thiab txiv ntxawm lawv yuav thaj peb nrawb duab coj mus khaws cia tau saib na. Ntev cov kwv tij txiv tub thiab tuaj ua ke no ces sib npeej rau peb yuav ev coj peb yuav mus tsev. Sib faib na. Sib faib ib leeg ob peb tug. Mov tag ces thaij duab tag ces yuav los faib kiag hauv los mas. Hauv thiaj muaj es nplooj. Qhuav tiag tiag li, cov ko tsis poob siab qhov tias tsam yuav tsis qhuav li. Tsis noj, noj tab sis mas tseem los saib nkawd faib nas tso tsis tau ntshai. Tshuav ob tug thiab qhov no thiab nqa kiag pais ntxiv. Faib hauv tsev no kiag na. Laj mus txiav nplooj ces faib hauv no ces peb twb yuav tawm pais tsev xwb. Khaws cov niag nas nyoos no tso, mas faib nra qhuav haib tuaj neb ua pawg twg tsis ko ua pawg twg. Koj muab nws xyaw kiag rau ces tsis twg ua pawg twg nws mam khaws nws. Xyaw qhuav kiag los? Tsis xyaw, qhuav nws ua nws. Ua kiag pawg kiag xwb xwb mas, qhov rau pawg tom koj tib lwm xwb. Cia tus kwv faib. Yog. Thawj zaug faib nas faib ntses, faib tsiaj xwb uas tau faib dua li. Faib faib ces Aib Tub faib, maj no ces koj faib. Muab tsawg tsawg xwb na, kuj tsis tsim nyog yuav muab faib li no, tab sis nej cov niam cov txiv nej tau saib lawm los nej kuj xav li cas rau peb cov txiv tub thiab vim nyias kuj muaj nyias lub qhov, nyias muaj nyias lub qhov qhuav, nyias muaj nyias ib co me nyuam. Muab tus noog kiag, tus noog kiag ua ib phuj xwb. Mab ces txhoov. Hnub no tias yuav pais tsev no kuj kho siab nco thaj chaw no kawg thiab. Ua li txiv Kos hais os, ntshe qhov npaum wb yuav tsis nyoo thiab, wb yuav rov qab tuaj dua thiab. Ua li txiv Kos hais kuv tus yaj niam wb tsis tau nyoo kiag li. Faib laib tas na, cov no ces yog cov kuv tsheej faib rau peb, peb phuj na. Tsaus ntuj zog nyob hauv no na. Leej twg yuav pawg twg los khaws xwb ntag na. Los khaws txiv Kos. Ub, yog faib nas tas ces khaws nas ces yuav pais. Wb yuav pog twg ne, pog no, pog no. Pog twg los tau khaws. Pog no xwb mas. Pog mus nkais rau kuv xwb mas. Pog mus nkais rau txiv ko los laiv. Mus nkais los yeej loj yam nkaus ob tug no loj loj. Ces hnub no khaws nas qhuav los. Nas qhuav ces pog twg los tau. Sib luag yom. Na, khaws kuv phuj ua ntej ces txiv ko thiab es Tsheej nkawd mam los khaws nkawd ob phuj. Muab los mus ces pom pem. Tsam no ces Tsheej nkawd ho los khaws lawm, seb neb yuav qhov twg ces tsib khaws. Ib leeg ib nyuag tam ko ces nrhiav lub nab yas tab hab los ntim. Ib leeg laib ib nyuag qhov rau me nyuam. Tuaj ntev ntev ces cov laus ces noj pov khawv kawg tab sis tshuav tej me nyuam nyob tom tsev ces lawv ho es tos tos yus thiab ces nqa ib leeg ib qho, ib leeg ob peb tug no coj mus rau cov me nyuam lawv ho tau nrog peb cov laus noj thiab. Tam no ces kuv tus txiv tsev twb los tu wb lub tsev u tas thiab ntim lawm ob hnab khoom li no na. Hnub no ces yuav rov qab es khoom ntau tiag tiag li thiab. Ntshe yuav rov qab nkag kab no nrad sab heev na cov phooj ywg na. Npaj laib khoom ces peb npaj yuav sawv kev pais xwb, nrog peb mus ua ke qhov no nrad. Yog tias mus txog nrad es ho tshav ntuj zoo mus zov poom nquab no los peb mam coj sawv daws peb mam mus zov poom nquab ua ke na. Nra laib ces nra ces pais lauj. Ib lub kua mov, koj tsis muab ob lub kas las xoos los tso saum no ib pliag txog ntawd ib kas las xoos. Ub, cas koj muab sib luaj kuv ev. Koj ev hnyav rau koj tsis muab kho kuv. Kuv cas sib luaj. Kuv ev nas os. Laiv lub sib na, pais. Tam no ces lawv tseem tu, kuv Tsheej nkawd ev lub nab no ces tseem phua ncau tib si coj los zoj ua luam ev. Tsij zoj pem no thiaj muaj ncau thiab. No ces pais nawb, peb pais tsev ua ke nawb cov phooj ywg nawb. Lwm hnub muaj sij hawm no los tus txiv tsev thiab peb sawv daws mam li coj sawv daws rov qab nrog peb tuaj yos hav zoov tua nas dua na. No ces peb npaj tawm mus xwb. Tab mas pais taug kev ua ntej mas koj txiv. Pais xwb, tseg tej tsov ntxaij no hnub mam rov qab tuaj siv dua na. Los tsis tau ces kuv maj mam los ua ntej rau sab tim no na. Cov niam ntxawm lawv tab tom sawv kev los zom zaws thiab. Sab tas tas na, peb tuaj nyob nyob teb chaws no ces nqha tag thiab, kho siab zim xwb cov phooj ywg na. No ces kuj yog kwv Tsheej tab tom tawm los thiab. Peb yuav nqis kab no nrad mas txaus txhawj kawg thiab. Tab sis zoo qhov tias nag hmo ntuj tsis los nag ces tej zaum yuav tsis nplua pes tsawg thiab. Txog no tuaj ib tug nas khuam no, tej zaum tuag tsis zoo yom. Poob ntshav ntws los rau khib ntoo ntawd los. Nas hoob twm loj tus no nas liab. Ub, yog tshiab tas li. Rov qab nce saud na, tsis tau muaj chaw khiav mus. Ze no na. Ub, txoj kev no ntxhab qhab naj no, cov no ces swb tej pawg tej pawg tej pawg rau hauv xwb. Nag hmo tij laug Kaus Loos tuaj, tij laug Kaus Loos nqis hav qab no hauv xyov tij laug Kaus Loos tseem moo ib tag hmo los thiab xwb. Tij laug Kaus Loos ua zom zaws qab no nqis hav xwb nag hmo. Kuv ua zom zaws kiag xwb kuv. Ub, yus hais tiag tiag, ntxhab sim neej qhov no. Kev no ces ntxhab tiag tiag, nqis pem los. Mas lawm, ntog li ntog ntog li ntog xwb rau koj no puas ntxhab tiag tiag li. Qab hlo tuaj khawb lawm. Qhov no npaum nkaus toj pob nqis hav puag hauv xwb no lawm. Nplua tiag tiag, qhov no ces luab puag hauv xwb, yeej tsis muaj theem taw li, luab ib luab mus nkaus tsheb es ntws rau nrad xwb. Nrog peb mus na, tseem pais nqis nram lub tsag nrad thiab txaus ntshai kawg. Ces phem tiag tiag li. Kuv maj mam ze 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 los ces kuv los ntej lawm. Cov niam ntxawm ko thiab txiv ko nkawd mam lawv qab pem. Ces xyoob zias ntoo zom zaws li no los xwb. Los tau txom nyem tiag tiag na. Tab sis peb twb nqis los kawg qhov no thiab. Qhov no nrad ces peb yuav rov qab mus hla lub tsag dej uas txaus txaus ntshai nrad xwb ces tej zaum peb kuj yuav pais taug dej rau Nas Nkoj thiab xwb. Haib tiag tiag li. Txiv ko tsis tau los. Los txog hav dej. Tam no ces peb yuav los nqis lub tsag uas txaus txaus ntshai ntawd thiab. Kuv pais taug dej mas sab kawg li. Yav cav no loj tiag tiag os. Yav no mas loj, loj nkaus ib chav tsev. Tim no ces yuav taug dej xwb lauj, taug dej mas nyuaj mus nqis pem los thiab. No ces rov qab taug dej pais mas mus txom neeg kawg nkaus thiab no cov phooj ywg na. Thiab rov qab pais nqis lub tsag nrad mas txhawj kawg nkaus, dhau lub tsag nrad mas thiaj xam thiab. Txog ntawm lub tsag dej txaus txaus ntshai no, maj mam nkag sab tom no pais xwb. Kuv Tsheej niam ntxawm nkawd kab keej ces nkawd twb los ntej, tshuav tus txiv tsev ua zom zaws qhov no na. Maj Nplua tas tas li. Aw, ces nkawd twb mus txog ntej nyob pab nram no ntsia peb na. Ib no mas los nyuaj heev. Tso cov mab no tseg. Tus ntshai tiag tiag ua zom zaws kuj tsis zoo ua. Yog txog no, qhov no tod tuaj khau na yom. Tod tuaj maj koj. Tuaj khau ces mus vuag hmab ntawd ces. Vuag hmab pais. Pais koj no tod tuav hmab zoo a. Maj mam, maj mam pais koj no koj hauv laiv. Tsis ua cas. Ib nqis los na, tuav cov mab pob, xav daws maj txawm kos los tso. Cas cov mab los tsis khov. Haib tiag tiag. Los tom no los. Haib tiag tiag li. Ua saib, ua saib. Ib no ces tus txiv tsev ho yuav nqis los na. Cov hmab no cas tsis khov ces ib tug nqis los tag ib tug mam li nqis los xwb. Lub tsag dej no txaus ntshai kawg li. Ua lag zeb xob muaj cov hmab no ces tej zaum mus tsis laib thiab os. Maj mam. Yog los txog. Cov muab lub hnab dov toj ntej os. Cov muab lub hnab khi los ua ntej. Cov muab hnab khi los ua ntej ces mam li maj mam dai hmab los. Tus no muaj tswv yim zog peb. Qhav kawg mas. Nyias muaj nyias lub hlwb. Tau a. No mas tsis los li peb los thiab os. Nws chaws puag tom hav fab maj mam los raws cov hav fab ntawd, raws cov hav fab na. Peb nqis los txog tag ces peb yuav faj taug dej qhov no puag nram nkoj xwb na. No kuj yog ib lub tshaj tsaws siab kawg thiab zoo nkauj kawg li na. Ho txog no ces zav dab dej yam kwv tsheej xwb. Txog qhov no ces peb yuav npaj taug dej qhov no puag nrad xwb. Sab tiag tiag lawm. Ua yog kwv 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 dej los txog kiag, sab tiag tiag cov phooj ywg. Los pem lub tsag pem los ces taug dej no los ib nyuag qhov thiab. Ua yeej qhuas tij laug Kaus Loos thiab Npawg Kij nkawd, nkawd xav nrog peb pais yos lawm puag pem los, haj tseem los pw nram no thiab tuaj rov qab xwb. Sab tiag tiag, los txog no ces xav tau na. Txog qhov no ces taug kev no rau nrad xwb. Kuj hla dej tab sis hla ib ntu ces pais taug kev qhuas xwb na. Yog los txog no ces tus niam tsev de qhov pos lws coj mus ci tuav noj. Tej pos lws no laib yuav ces de qho pais noj. Ntawm no mas ntau tiag tiag li. Ntawm no, thaj no mas pos lws pos lws puag pem los na. Cov no nws yog ib yam pos lws noj kuj qab qab thiab, lawv tias tseem zoo tshuaj tshav siab yom. Thiab no, twb laib ib hnab yas thiab, ib qho ntxiv xwb tau. Txiv Kos nkawd pais twg os? Pais lawm los? Los qab xwb. Nej mus no pais pom tej tes hlawv hlawv ces mam rov qab de ntxiv. Ntau tiag tiag, tej qab cia qaum kev ces muaj tag nrho li. No ces hav pos lws nkais xwb, ntxoov nyo no. Peb los zaum txog puag nram no. Peb los xam tau, hla dej kuj hla dej, es los lag zeb kuj los ces peb los txog rau puag nram no yuav npaj pais hla nkoj xwb. Pais caij nkoj tab sis tus niam ntxawm Kos thiab txiv Kos nkawd tseem xav pais laij dib nas, ces nkawd tseem pais laij peb mus ntse nram pas dej nram tos nkawd na. No ces los hla dej puag nram no ces pais nram nkoj xwb. Txiv Kos thiab ntxawm Kos nkawd tseem pais laij dib nas ces nkawd ncaim no pais rau sab tid na, es nraj pais zais tid ces pais puag pem lub hav zoov ntsuab ntsuab pem no dib nas na. Neb pais ces ua zoo saib os ntxawm Kos. Neb los yog tsis pom peb nyob nram nkoj ces peb mus nuv ntses os. Xyoo no mas tuaj ib tsob tsawb zoo nkauj kawg thiab tsob tsawb loj kawg rau puag saum no na. Cov tsawb tuaj puag saum ntoo no kuj zoo tshuaj thiab no na cov phooj ywg na. Thaum ntawd lawv kom wb mus nrhiav muab rau lawv, wb nrhiav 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 ib hnub tsis pom. Tej thaum no tsis toob kas ces mam pom. Tsob no mas loj kawg li tsob no. Ub, yog los txog lawm. Yog los txog kiag xav tau cov phooj ywg. No ces yuav los nuv ntses thiab tos tus txiv ntxawm Kos thiab tus niam ntxawm Kos nkawd mus laij seb lawv ho puas ntsib nas li cas. Los txog ces dej ntau ces tseem muab dej dauv tawm na. Kwv Tsheej nkawd los txog thiab. Pw pem. Ntxawm nkawd los txog, puas sab os? Hws ntws lug xwb yom. Yog sab tiag tiag xav tau. Ib no daus dej tas ces coj khoom coj tso no ntag. Siav loj zog tuaj thiab xav tau zog. Hais tsis txij nkaus no, dej puv tuaj. Ces peb los txog ces los muab nab tso rau saum no ces peb yuav npaj tawm nkoj pais xwb. Peb pais peb mus nuv ntses seb puas mag ntses li cas. Ces li ntawd na cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg na, coj peb los sib ntsib no, lwm hnub muaj sij hawm no ces mam rov qab coj sawv daws tuaj mus Yog hav zoov dua na. Li ntawd na, mam li sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm na cov phooj ywg na, bye.